Tuy, wa may kaptanan. Dagani pa, way kaptanan. Ay, boko. Moko mi. Kulit ka asukar ato doy. Dong, palit asukar dong. Doy. Ato bariyo. Tara. Asukar, gatas. Kailan? Wang na. Asukar, ano lang. Kuwag tamang pang sabaw pa. Gatas tung kuan 1/4, asukar 1/4, gatas usa, condense. 40 ano lang yun eh. 40 plus. Asukal 20. Nya. Kuan di na kuan suda. Kuwag tamang milda. Suda balik usa. Layo na, ikaw na lang. Ito na lang di na. Oh. Suda. Din ba? Itong atong gipalitan og buwad di gani basta bisag sirado tong gipalitan ng buwad na may mga Dagan pa ng tindahan. kilingan na tindahan. Condense usa, Ikaw na lang. suda usa nga biskuit ba? Pamilya. Unsa man? Puro tayo sisiyo. Suda biskuit usa. Duha na. Duha. Duha ka soda. Duha ka